Hnub no wb tuaj ntsaig tsev na, hnub no mas yog tawm teb tag tag li na. Wb muaj ib lub tsev nws lauj tag, lub tsev kws wb pheej tuaj nyob ntawm no tuaj dle khoom. Lauj ib hnub no ces taag li no xwb tsis taag li hab na. Wb xuas ntaub yas kaus tsev, ib lub tsev kws nyob rua huv plawv dlej tes, tam sim no tes wb mus ua tod tes ib tsis tu lawm tes ntum nti li nuav lawm tub tsis pum dlej li na. Ces hnub no tes ib tuaj muab lauj taag no. Teb fab fab heev, ib co khoom los khoom ca le tsis zoo li lawm. Khoom tsis zoo khoom tsis caj. Ces ua rau wb cia li tsis xaav ua lawm hab, tas wb cia li muab sij hawm lug tu lawm hab ces ib ncig vaj tse no tsis zoo li yaav taag li lawm. Ces hnub no tes ua ib sab muab lauj vim rau qhov ib twg yuav tawm Sunday no tes taag sij hawm kws wb lug mus tu tsev no na. Hnub no hnub thib ib ces pig kig hnub thib ob tes Sunday ces yog hnub thib peb tes taag. Hnub no tes ib tuaj xaa ib hnub. Nyuaj kawg nkaus li, loj ib hnub tsis taag li, qhov zoo nuav xwb na. Tag kis no tuaj tes tuaj lauj ib hnub li na. Thaum ua los nyuaj, thaum lauj los nyuaj. Hauv no dlej na, dlej ces no dlej ntxov hab nws zoo li no xwb na. Muaj muaj ntoo thaiv taag lawm. Txoj no tes tsis laib nyob nrug dlej li no, tsis tau zoo siv dlej li no. Yog kua taw los tau tsev huv tsev li los yog qhov cub los nyob ntawd, dlej los nyob ntawd, hab ib lub txaaj pw muab lauj taag zoo li no na. Lub sij hawm kws ib tuaj dle khoom es wb kov tsis yeej ces wb tsis mus tsev ces wb pw hov ntawm no. Dle khoom ib chim ces wb lug pw ib nyuag ntsis. Tab sis txij li nuav moog ces ib tsis muaj chaw pw lawm. Lwm dlaim teb ces ib pw tsis tau lawm, cas tom ntej seb zoo li cas ntxiv ces ib mam li has dlua na. Ib tug lauj tag kis no lawm tab sis mas tsis muaj sij hawm, tsis muaj sij hawm yeeg, nkeeg tsis yeeg tag kis no es lub tsev tseem zoo. Nej tub tsav tav tsam no nkeeg taag lawm ces lug su tes lam yeeg me ntsis li no has tas ib muab lauj taag lawm tag tag, ib tawm lawm tag tag, ib cov teb tes tsis muaj khoom lawm. Tam sim no tshuav ib cov taum nyob rau hov ntawm no xwb na, me me no xwb. Ces tom no tes yog wb cov zucchini lossis yog taub, ib yaam txhom xim ib yaam me ntsis, tab sis mas wb twb yuav tawm moog ces ib tsis tu lawm ces faab li faab los tshuav qhov nyuag taum no. Ces tshuav tag tag ces tshuav ib co pob kws nyob rau tod na. Ces ib tuaj no tes yog ib tuaj moog Pw no ces ib dlaim pob kws no rau qhov nruab hnub ces ib mus dli khoom, ces ib kov tsis yeej ces ib lug pw no ces ib lug dlaim pob kws no ces tag kis ib mam sawv ntxov mus khoom lawm. Ces wb tuaj mus, cov no na, cov ntawm lub luab no ces yog wb cov npov kws wb ntim zaub, ntim khoom. Tseem tab tom dli tau ib cov noob taus mog nyob rau hauv no na, tsis tau mos li, tsis muaj sij hawm, ces tsis tau mos li na. Laus laus yuav tag tab sis twb yuav tsaus ntuj hab, seb tsaus ntuj seb wb ua tag li cas. Poob lug tsaug taub hau. Poob lug tsaug kuv koob thaij lawm. Kuv koob thaij ces kuv lub koob thaij cu ho tsis zoo seb na. Nyob ua luaj. Mus ib hnub khoom saav ces yuav hauj lwm ces saav los yuav tau tuaj ua li os. Zoo li cas lawm xwb tav tsaam no na. Nag hmo mus tsis taug kev, mus tsis taug kev lub sij hawm wb lauj tsev tuaj lug txug lauj khoom dlaim teb no twb yog lug txug lawm. Tsis muaj sij hawm lawm os, tsam ntsis ua tsis tau mas yuav cas ntshe yuav xyeeb hlo tej no tab sis ib xav ntau cov ntoo no no vim rau qhov ib yuav kim heev na. Tam sim no ntoo kim kim kawg, ces ib xav muab lauj coj mus tau siv lwm yam hab. Wb txhua yam khoom kws wb yuav siv ces nyob tag nrho tuaj huv teb no faus tom tej li hab, tab sis ntshe wb yuav muab tsis tag li, rau qhov tshuav pig kiag hab, neeg kis lawm xwb ces wb tseem thauj hab ces wb twb tsis tau nqa tsuas tid li hab ces xyov wb yuav ua tag li cas li xwb lauj. Ib tuaj ua hlau ib tuaj ua lub tsev no na, ib cov fab los nyob no, ces tsev los nyob no, txaj los nyob no, hab lub rooj, hab lub khub lawm ua wb lub tub yees. Tag kis ces thauj tau li cas, thauj, neeg kis ces thauj tau li cas yuav li ntawd xwb na. Wb tsis xav tas ntshe yuav sai mus no ces puab has tas lub 10 hli ces tsis npaj li ces last week na, lub vij tag lug na puab mam has tas tawm lub hli no tag nrho xwb ces peb nkag tsis tau teb no lawm no na ces tab sis mas ib mus mus khoom hab ces ib mus ob hnub khoom tuaj ib vas thiv na ces ib mus muab khoom hab ib mus khoom hab ces wb tseem mus tso dlej ib hnub tom teb hab los ces wb tsis muaj sij hawm tuaj mus ua tej no li na ces hnub no ib mam li tuaj mus, pib tuaj mus ua li no. Ua nyuaj kawg ua hauj lwm ceev li no na. Wb twb ua peb zag no mas, ib zag yog peb tsiv nyob ua lug, ib zag yog wb tawm dlaim teb nyob nraag mas xwb, nraag California na. Ces ua tuaj yaam li no mas kov tsij mas peb xa ib tag hmo mas li mas thauj peb cov khoom tag mas xav tas tsam tsis tag no. Xav tas ntshe tseem tshuav tej yam nyob rau tom teb lawm hab no. Peb yeej yog sib zug kawg nkaus lawm txhad li tag rau hmo ntawd ib tag hmo ces hov ntawm no los tub tshuav ob hnub lawm xwb. Qhov txhia qhov chaw los yuav khaws lawm hab no rau qhov kim kawg. Wb cov tray, Wb cov teb kws wb ua yub, wb muab ua puag quas lug no twb tsis tau khaws. Wb cov pob kws los tseem tsis tau nplaim tag hab, tab sis mas yog puab tsis pub no ces wb tuaj nplaim tsis tau lawm ces puas chawj lawm xwb. Ces wb twb muab nplaim tag ib txha lawm. Ces qhov no wb ua khoom zoo kawg na, tab sis mas xyov cas xyoo no wb cog khoom es khoom tsis zoo hlo li na, tsis zoo nkaus khoom ca li tu sab lawm hab tes khoom ca li tsis tuaj dab tsi hlub ces cia li taub los dlog ua dlig ces ca li tsis xav tu ces ca li zoo no lawm xwb. Ces wb dlaim teb kws wb pheej ua ces ntsoj li ntsoj li no lawm na. Ces peb txuj kev, peb moog rua saab tid ces txuj kev tias qhov fab no moog taug txuj no moog na. Qhov no moog rua tim tug ncej fab tid, ces lawv mam moog rua tim qaab cov ntoo tid, yog ib ua qhov tid tuaj si tab sis tam sim no tsis muaj dab tsi li, ntoo, cov nam ntsoj lawm xwb. Tshuav wb tej khoom nyob rua huv qhov ntsis tab sis ib muab tsis tau li lawm. Ces puas chawj los ntsoj muab faus tag ces wb ces tiv kig wb lob tau li caag ces yuav li ntawd. Muab dlaim yaas tshu tau li. Lauj no xwb ces thaum lauj nyob tab sis thaum lauj yooj yim zog. Tsis luv no ces Dlaim teb no mas tshwb lag mas ntau tag tag li lauj. Tshwb lag los ntau tshaj plawg, npluaj los ntau tshaj plawg li. Xub thawj wb tsis paub, wb mus yuav tsis tau tshuaj lug tua mas tsis laib khoom ua caag los npluaj muab noj taag tab sis tom qab no tes wb mus yuav tau tshuaj lug tua npluaj tes tsis muaj tes wb txhaj ua tau na, tab sis mas tam sim no wb tsis ua lawm, wb ua tsis tsawg no tes wb tsis tua tes rov qab muaj npluaj coob li coob tuaj tab sis ib moog ib tawm lawm tes npluaj tso sab lauj. Thaum ntsa los ntsa, thaum kws tshu tes tau muab tshu tawm hab. Muab cov ntsa tshu tag ces mam li tshu cov laag no. Muab lub tsev lauj tag tag lauj. Lub tsev ib hnub tuaj nyob, ces lub xyoo no ces ib tsis tshua nyob heev, ib pheej mus tom ub. Tom ub puab tsis pub ua tsev na ces ib tsis tau tsev, hab tsis muaj dlej li no, nyob rua hov ntawd rua yug siv ces Kuj ncu no, ncu lub tsev no, qhov chaw no hab hos. Thaum kws yus xaav nyob xaav su li. Tau lauj. Tseem tshuav twb tsis tau tau li sav. Ok, saib no xwb, peb mam li sib ntsib dlua.